bàtà bá ró lárojú ó ṣetán tí ó yá ni. Oníbàjá bá ń sinmi ó di dandan kó mojú olówó ẹ̀ torí gbogbo ajá ló ń gbó èyí tó gbó lágbójú ló yá dìgbò lórí. Omi àmójù inú ló fi ń run ni bàtà tó ń ró kólákólákólá lárojú ó ṣetán àti yá ni. Má kàbùkù àwẹ̀ mo ní kó má kàbùkù àwẹ̀ kí ló ń jó ẹ lọ́wọ́ tó fi jólẹ̀ ṣé wọn nìkan ló máa ṣiṣẹ́ ìjọba. Kò sóhun tójú onírí kò sóhun tójú onírí ilé ayé yìí ó ń dùn.